Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. 2019 khof December bala lafkhoer keuvni bidaef keuvlaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya. Tiqkhof khoflan lafkhoer shaq-eu zanq-eu, nar-eu gawr-eu, maef-eu shuf-eu, haiq muir-eu, aqcawq jabu jadoer lar-eu, aqcawq noeqteq lar-eu, aqcawq aer doer lar-eu, aqcawq byae-eu, tserjeq arjeq jav yaf-euq khawf, iqnan laer aer-eu December bala-anr parbi daef keuvlaf mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Christmas-euq bala lafkhoer bidaef keuvlaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Teumirnae iqnan khawfni tiqpov yawqgar navluf jawrluf-eu gaq aqyuif nyir deuq, tiqdeuq aqnav ghovshaw jir-euq jawr-eu khawf, tiqdeuq aqnav maqghovshaw jir-eu khawf jawr-eu mirnae, Christmas laer aer-eu dawqtsuif aqcuiv ja sawr naeq mawf mir-a arlawr. Siqnya-eu deuq gharduq maqloq-a, maqsiqnya-eu deuq gharduq-aq gardanr coeq taef-a. Teumirnae iqnan nymq-mr Jarlif tiqdeuv gui nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu arlawr. Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 23 mae arlawr. Aqyawf aer-eu, zaqmiqzaq zaqguq tiq ghaq zaq caevler-awr, aqli tiq ghaq ciq taef-a. Aqli khoerghaq-anr Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a laer boftaq-euq mae. Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae-aer yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan Jarlif-eu canr aqjox yamawr nga. Arhu ba Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe-euq siq khoer, 600 khof aerghaqni kar ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq nae ngaeqtaq-euq dawq pyeuf mae arlawr. Zaqmiq zaqguq tiq ghaq zaq caevler-awr nae aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqli khoerghaq-anr Ermaqnoeqlar laer kur taef-a laer, Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aermawf mae laer boftaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu zifnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq Christmas laer aer gar noeqbanq luf mae arlawr. Tiqdeuq aqnav, tiqdeuq aqnav dmr-aq maqnoeqbanq ni laqkhaq caertavni janr-eu mae arlawr. Bala heusiq keuv-ar ngaejawr-aq Christmas dawqcar car-eu yagaq-eu mae arlawr. Bala heusiq keuv-ar ngaejawr-aq ghawqmya gar Christmas janr gar yamawr cawq ya cawq taf-eu mae arlawr. Aerkhawf iqnan maqghovshaw-eu tsawrhaq deuq ghawqmya jawr-eu baqdanae garkawv jir javluf mae arlawr. Iqnan Christmas laer aer-eu dawqtsuif aqyuif nyir-or, ghovshaw ghaq maqlor. Christmas laer aer-eu dawqtsuif-aq aqkaq dawq maqngeur-a arlawr. Gaqlaq dawq pyeuf-eu mae arlawr. Gaqlaq dawq armyav mawr nae boftaq-euq nga. CHRIST, kof mawr-aq Kali laer aermawf-eu mae arlawr. CHRIST nar Christ, Kali laer aermawf-eu mae arlawr. Yeqsur Kali-anr aermawf-eu mae. Nar arsaq saq-eu smq mawr-aq, MAS nar Mas arlawr. MAS Mas, Christmas laer aer-eu mae arlawr. Kali hawr-eu tsawrhaq laer gawfler-euq gar aermawf-euq mae arlawr. Aqmeq. Christ laer nar Yeqsur Kali bae aer-eu mae arlawr. Mas laer nar aqduimaf tsawrhaq zaq baqmaf deuq-anr bae aer-eu mae arlawr. Yeqsur Kali tsawrhaqzaq baqmaf naeq-aer jawrle-euq gar Christmas laer kur mae arlawr. Aqmeq. Uqshoe aqduimaf gui ghae-euq Ermaqnoeqlar laer myanr taef-a. Ermaqnoeqlar laer aer-eu dawqtsuif-aq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq gar aer mae laer boftaq-euq mae. Christmas laer aer-eu khaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Yeqsur Kali aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer aer-eu dawq pyeuf-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui naeq-aer jawrle-eu-aq aqjeq ghae mirnae jawrle laf? Aqdui-euq iqbax pidzae gharduq, aqyawf baqdanae aqduimaf iqbax bibuq-ir gharduq, aqyawf baqdanae aqduimaf Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar gharduq, aqyawf baqdanae aqduimaf Miqyaer naeq-aer bitsaq bijoer ler gharduq, aqyawf baqdanae kakhof-eu jeq biya gharduq, aqyawf baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar gharduq, aqyawf baqdanae yawmuiq yawshawr tsawrhaq bipyeuf lar gharduq, aqyawf baqdanae mq khoertav jawrler-eu mqtav zaq pyeuflar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq gar Christmas laer kur mae arlawr. Aqmeq. Yawqkawr yawq aqduimaf parja sawr kar-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav mardir oe maeq lor. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav mardir oe haw maeq lor. Aqduimaf Manr-euq khoftof lavtof-anr hawnar yamawr mae arlawq. Manr-euq khoftof lavtof-anr bae-aq, aqjox boftaq nga. Keulir taerkeryir laer boftaq-euq mae arlawq. Aqkaq-euq khoftof lavtof-anr khawf maqboftaq, gaqlaq-euq gar jir maqboftaq-euq paq, manr-eu jeq taq-euq gar jir maqboftaq-euq paq, manr-euq khoftof lavtof-aq yawqgar navluf keulir taerkeryir laer boftaq-euq mae arlawq. Keulir taerkeryir laer aernar jeq aermawf la? Kali-euq arkhof laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf manr mirkhanq-anr janrdov luf-eu khoftof lavtof yawhmq navluf-anr aqduimaf hawkar-euq Kali-euq arkhof laer maqboftaq-euq tiq hmq maqdov le-a arlawq. Gaq-eu zifnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq aqdui-anr kakhof-eu gharduq, aqdui-anr Miqyaer naeq-aer bitsaq bijoer ler-eu gharduq, aqdui-euq iqbax pidzae gharduq oe-euq 2019 khof byanlar shaw-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae Christmas jan-eu, Christmas dawqcar car-eu laer aer-eu-aq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq 2019 khof byanlar-euq gar noeqkeuv bawq-iq jan-eu mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq 2019 khof byanlar-euq gar noeqkeuv-awr dawqcar car car-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Teumirnae iqnan gaq-eu iqnyir deuq-or, heulof-aer ghaq bif mawf mya. Christmas laer aer-eu-aq noeqbanq duq maqloq-a, noeqbanq kharjir maqza. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq gar Christmas laer kur-eu mae. Hawr-eu aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler-euq gar Christmas laer kur-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Kali hawr-eu tsawrhaq gawfler-euq gar Christmas laer kur-eu mae. Gaq-eu iqnyir deuq-or, nawr Yeqsur Kali naeq-aer gawfler ghaq maqlaq? Yeqsur Kali naeq-aer maqgawfler ghaq-euq nar, nawq-euq gharduq-aq Christmas maqngeur-a siq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer nawr hawr-eu ngar aqmyan gawfler le, khar gawfler ngae nan aqdui-euq gharduq Christmas pyeuf ma. Teumirnae yawqgar navluf jawr-eu gaq-eu iqnyir deuq-anr heulof-aer dawqsaq saq mawf mya. 2019 khof lafkhoer nuisar za-eu Christmas, guiqlanq za-eu Christmas, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu Christmas pyeufluf-ur laer, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq lafkhoer heulof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr Christmas-euq dawqtsuif garkawv jamawr naeq-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.